זכאי, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם. כן תזכאי, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם. להיות בתייני, שכינוסייני, מול הברוכויס וישיויס, מול הברוכויס וישיויס, ברוכויס וישיויס. להיות בתייני, שכינוסייני, מול הברוכויס וישיויס, מול הברוכויס וישיויס, ברוכויס וישיויס. איי, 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 קיין, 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 תזכייני, ריבונו של עולם. קיין, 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 תזכייני, ריבונו של עולם. איי, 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 קיין, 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 תזכייני, ריבונו של עולם. קיין, קיין, תזכייני, ריבונו של עולם. להיות בתייני, שכינוסייני, מול הברוכויס וישיויס, מול הברוכויס וישיויס, ברוכויס וישיויס. להיות בתייני, שכינוסייני, מול הברוכויס וישיויס, מול הברוכויס וישיויס, ברוכויס וישיויס. זכאי, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם. קיין, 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 תזכאי, ריבונו של עולם. קיין, קיין. בשיס אחי, בשיס der Rufschlitte in alle Angesammelte. In Sof Moedim der Rabun und sucht man durch die ganze Liste, all Schanach im Moedim Loch. Seine Masme der Rishainim, nuch mat als gedankt, dankt mir der Eibisch noch der Ezem Sache, mit der Möglichkeit, mit der Zeichel, mit der Koyach zu danken nehmen. Das allein ist wert auch du. Der Ramban in Sof Jedike Parsha, Sof Parshas Boi, Schmistos hat die ganze Inge, wo die Knessies ist, wo die Knessies ist Aschschom, wie Joidi Lekail Shebruom, wie im Zion, wie Joim Bonafun der Briyasecho Anachni. Aber wie viel darf man danken auf die Möglichkeit, der Eibisch hat mir Saki gewesen mit der Mucke, mit der Schien, mit der Mucke, wo es ist die einzige Möglichkeit für Moide sein, der, der, wo die Knessies, was es geht, sind. וואס מ'וועט דאך אם ירצה השם בעתיד קענען מתאסף זיין און להודות לקל אויף דעם אליין דארף מען א הודאה צום אייבערשטן, א הודאה על העבר און א בקשה על העתיד, בורא עולם בקנין, השלם זה הבנין, השלם איז השלמה און השלם הייסט עס לשון פון באצאלן, אויסצאלן אלץ, און און ס'זאל זיין טאקע אין רוחניות אויכעט א גוטע מקום. דער רמב"ן דארטן סוף פרשת בא שטייט אז אזוי ווי יציאת מצרים די יסוד פון די אידישקייט וויסן אז די אייבערשטער פירט דאס גאנצע וועלט, ציוה הקדוש ברוך הוא לכתוב מאכן זכר ליציאת מצרים, זאגן זכר יציאת מצרים, ולכתוב יציאת מצרים בתפילין ובמזוזות. פרעגט די אדרת אין ספר חשבונה של מצוה, תפילין שטייט יציאת מצרים, מזוזה שטייט נאר די ערשטע צוויי פרשות פון קריאת שמע, קיין ווארט נישט פון יציאת מצרים. ווי זאגט דער רמב"ן אז ציוה לכתוב תפילין ומזוזות כדי א אנדענק פון יציאת מצרים? ענטפערט ער אז ס'איז א דומה לדומה, יציאת מצרים האט דאך געווען די תחילה, ס'איז געווען א דם על המשקוף, און א מזוזה איז מען קובע על המשקוף, נישט וואס שטייט אין די מזוזה, נאר די ארט וואס די מזוזה איז קבוע דארטן איז דאך די משקוף, און די משקוף געווען אין מצרים איז א שייכות. אבער דעמאלטס קען זיין אסאך טיפער חסידיש געזאגט ווי מ'זאגט. דאך דא א ווארט ר' משה לייב סאסובער, פסחתי על הפתח, דער אייבערשטער איז אריבער אויף די אידישע הייזער און נישט בלויז געזען בלוט, דאס איז דאך געווען א מסירת נפש, נעמען די שה בעשור, און און ס'האט געווירקט אין זיי א שינוי, זענען פארענדערט געווארן, א מינוט פריערט אין מ"ט שערי טומאה, מ'האט שוין געמוזט ארויסגיין, נישט געקענט ווארטן נאך א מינוט, און דא זענען זיי שוין אידן אויף די מדריגה און עסן פסח, און כל בני נכר לא יאכל בו, און נתנכר מעשיו לאביו שבשמים, און די אלע זענען געווען גוט און גרייט און גע'מל'עט, אלץ געווען רואיג, האט דער אייבערשטער געטאנצט, אזוי האט ער געזאגט, כביכול געטאנצט, דא וואוינט א איד, דא וואוינט א איד. דאס איז יציאת מצרים, ס'דא יציאת מצרים פון די כלל, און עס איז דא יציאת מצרים יעדע איינער פערזענליך פאר זיך, האט זיך אויסגעלייזט פון מצרים, ער ווייסט די ריכטיגע קוק, ער ווייסט די ריכטיגע זאך, איז דאס איז דאך א מזוזה, מען געדענקט די אייבערשטן ווי די רמב"ם שרייבט, און די אמת השיר איז אויך אזוי, די גמרא זאגט אין ברכות, כל המתפלל עם הציבור בבית הכנסת מעלה עליו הקדוש ברוך הוא כאילו פדה כאילו פדאני לי לבנים בין אומות העולם. כי ברבים פדה בשלום נפשי מקרוב לי כי ברבים היו עמדי, איז אוודאי מען שטעלט איין א שול מיט א רבים היו עמדי מיט מניינים מיט א מקום תפילה מיט שיעורים מיט אלע רוחניות'דיגע זאכן, איז דאך טאקע יציאת מצרים נאך טאקע ארויס פון דעם. אפשר רעד איך צו לאנג, דארף איך רעדן אנדערע, איך ווייס נישט ווי ווער ווי די וואס פירן דאס נעמען קען איך ממשיך זיין, נישט דער עולם האט זיך זיינע פלענער. ענגלישע קענען מיינען ערנסט, איך בין צוגעוואוינט אין ארץ ישראל פרעגן אזוי, אבער דא ווייסט מען נישט קיין חכמות, כ'זאג מיט מיר צוגעשאקלט מיט די קאפ. נו בסדר, מ'קען נאך עפעס זאגן. עס שטייט, די גמרא זאגט אז סבי דבי אתונא זענען זייער קלוגע מענטשן, אבער מ'האט זיי אוועקגעפירט פון זייער ארט, האבן זיי פארלוירן די מוט, זיי זענען נישט געווען ביי זיך. וואס איז געווען די עצה? מ'האט זיי געוואלט דערמונטערן, גענומען אביסל ערד פון די אתונא, און מ'האט זיי געגעבן צו שמעקן, אה! דאס האט. דאס איז ביי א גוי, דארף מען געבן ערד צו שמעקן, דאס קען ער ווייסן, קען ווייס איך נישט מער פון דעם. א איד איז דא אן אנדערע עצה. גמרא זאגט אין ברכות, אמרו לו לרבי יוחנן, איכא סבי בבבל, ס'דא אלטע אידן אין בבל, תמה ואמר, למען יראו בימיכם על האדמה, ווי קומט דאס אריין אין בבל די אלטע אידן? כיון דאמרי ליה דמחשכא ומקדמי לבי כנישתא, זיי קומען אינדערפרי, זיי קומען ביינאכט, און בית מדרש אמר, היינו דאהני לי. פרעגט אים מהרש"א, אויב שטייט על האדמה איז על האדמה, וואס וואס איז דער תירוץ, וואס איז געווארן פארענטפערט? זאגט אים מהרש"א, עתידין בתי כנסיות ובתי מדרשות להיקבע בארץ ישראל, דאס איז על האדמה, די די מתפללים די מקדימים ומשכימים ומעריבין לבתי כנסיות, זיי זענען על האדמה, זיי האבן די ברכה למען יאריכון ימיכם על האדמה. עס קומט דאך אויס א חוץ לארץ איז ממילא א איד איז דא אין א שול איז ער אינדערהיים, איך בין דא אינדערהיים נישט נאר אלס די היימישע אוודאי מען האט א גאנצע חשיבות מיט די היימישע עולם זעהן זיך פרייען מיט זיי די פאר טעג וואס מען איז דא, אבער די עצם זאך זיין אין א שול איז דאך אינדערהיים איך בין דאך אין ארץ ישראל, אין חוץ לארץ איז דאך א גרעסערע מעלה, איך בין דא אין ארץ ישראל בין איך דא אין די הווה אין יעצט, עטס זענט שוין ארץ ישראל אויפן חשבון אויף די קרעדיט פון די עתיד עתידין להיקבע איז דאך א שמעק פון די גאולה איז דאך שוין א שמעק איז דאך נאך א גרעסערע מדריגה, ריכטיגע ארץ ישראל, די גאנצע ארץ ישראל, זאל דער אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה זיין טאקע צו די גאולה השלימה, און טאקע די נייע שטיבל וועט איבערגעפירט ווערן אלץ און די מתפללים אלץ כארץ ישראל, און זאל זיין די ישועה גדולה פאר אלע אידן. אמן. גופא. חיים, חיים. חיים, חיים. אלע געסט, משפחת קיבל, ווי איך בין געקומען, בעיקר נישט ווי איך געקומען, אבער געקומען נאר מחזק זיין דעם שטיבל, וועל איך קודם כל פארציילן א מעשה פון ר' שלום מעטראוויטש, דער טאטע פון ריזשינער גייסט ר' שלום שכנא מעטראוויטש, ער איז געווארן א איידעם ביי ר' נחום'טשע מארגענהיים, ר' נחום'טשע נאר ער האט נאך געוואוינט אין דראהביטש. און אנהייב איז געווען ביי אים, שפעטער איז ער געווארן געהאט א חברה אינגעלייט, האט יאש געווען מאך אליינס א מאך אליינס א שטיבל, טעקע איך האב נישט געהאט קיין געלט וויאזוי ווי מען האט געשאפט דאס געלט מען האט גענומען צו בויען די שטיבל האט שוין געהאלטן פארן ענדיגן, שוין געהאט האט געגייסן אויפהערן. און ביז פאר יום טובים איין מאל איז געקומען עפעס דארטן א אלטע איד דארטן פון די פון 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 די פון די פון ר' נחום'ס חסידים פון ר' נחום'ס פון מאור עינים זאגט היתכן מען מאכט א מאמר אינגערמאן מאכט א שטיבל איז געווארן א גאנצע מחלוקת דארט געווארן און דענסמאל האט ער געזאגט מען זאל שוין ענדיגן שוין איז געווען שווער ס'איז געווען אבער מען האט געענדיגט, און שפעטער מען האט אים געפרעגט פארוואס וואס איז געווען די מעשה פארוואס ער האט דיר געהייסן אויפהערן, איז געווארן מחלוקת האט ער געהייסן ענדיגן, האט געזאגט צום מקובל אז יעדע גוטע זאך דארף האבן א מחלוקת, געזעהן און ער האט געזעהן נישט דא קיין מחלוקת, גוט אפשר ס'איז נישט קיין גוטע זאך אפשר פון סטרא אחרא, אבער אויב איך האב געזעהן אז ס'איז דא א מחלוקת שוין ס'איז א גוטע זאך האט געהייסן ענדיגן. זאגט ווי גרויס איז פון די ווי גרויס די מחלוקת ווייסט מען ווי גוט איז די זאך. טארסט נישט זאגן הויעך. דער סאסמאן האט אמאל געפרעגט דעם חיים איציקאפ אט די קשיא, חזל זאגן אז נחשון בן עמינדב איז געווען עד צווארו במים איז דער דענסמאל ארויסגעקומען. פארוואס פארוואס עס קען זיין פריערט ווייל ס'איז געווען אזוי ווי די בת המים באלד נאך פריערט וואס איז געווען ישראל איז געווען נתינים בדין איז געווען דאס זענען נאך געווען אויף די געקומען אנהייב נאך געווען אויף די עבודה זרה ביז זיי נאך געווען נתינים בדין און מ'האט דאס געדארפט טון דאס מסירות נפש זיי זאלן קענען דאס זיי זאלן קענען ניצול ווערן דארף האבן דאס מסירות נפש, האט דער חיים זאגט, ממילא האט דאס געדארפט אזוי זיין, און ממילא מיט דעם מסירות נפש האבן זיי זוכה געווען, האבן זיי האבן זיי ניצול געווען, נישט נאר דאס, זיי האבן זוכה געווען קבלת התורה, און שפעטער פון דעם איז געווען די בית המקדש איז געווען. היינט. היינט איז דער מצב אויך אידן זענען נתונים בדין אין מצב אין ארץ ישראל איז אויך זייער שווער יעדע יעדע טאג ווערט געהארגעט אפאר אידן איז דאס מסירת נפש דאס אין תורה דער ראש ישיבה האט געזאגט ביי די מוצאי שבת ביי די כינוס אז דורך תורה קען מען מקבל זיין מ'האט מיט מסירת נפש בונה געווען מ'האט אויפגעבויט א שטיבל פון תורה פון טאטנ'ס וועגן. אייבערשטער העלפן זאל די שטיבל זאל מצליח זיין און די אידן מצליח זיין, היינט איז ראש השנה לאילנות, אדם עץ השדה אפשר זיין א גוט יאר, מען זאל זוכה זיין צו די גאולה און דעם זמן פון שטיבל, מען זאל האבן כל טוב, די שטיבל זאל וואקסן והכבוד גדול יהיה. קיין תזכני ריבונו של עולם ריבונו של עולם.